Nilaini, December ni 10. Tuni sim ding Paunak a lian 3 a neu 1 pan 12. Ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh kei inla, kong thugente phawk tawntung in. Paunak a lian 3 a neu 1. A kimangngilh thei lo sinna. Corey Brooks in California leitaw lam a biakinn innkhum tungah ni 343 sung tendenin a mipihte kikhel nading hanciam ahih manin innkhum zang pastor pa kici hi. Online tungah a neu lai-a a siapa Joe Stokes hilh a ngilhmawh sinna thulite na suaksak hi. Thuakzawhna vang a thupi mahmah cihtakna, mi tam kikholhkhopna a manphatna le pilsinna huzap cihte ahi hi. Paunak 3 a Solomon pilna i pom kawmin i kim le i paam a huzap nuntakna i nei thei hi. Pasian thu umte le na hoih a sem nuamte ading a thupi mahmah sinna li Solomon in na hilh hi. Topa muang in, Topa zahtakin a sia pel in. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtakin. Topa thuhilhna limtakin ngai in, cihte ahi hi. Tua bang pilnate in Pasian hong bulphuhsak a, mihingte kikhelna zong piangsak thei hi. Matthew a lian 5 a neu 3:12 ah, pilna nak Jesu mahmah in thu um mite sunglam pianzia ding hoihtakin hong hilh hi. Tua bang mite pen mi huzapte ahih lam zong, leitung adingin ci na hi uh a, khuavak zong na hi uh hi, ci-in na phawksak hi. Tua bangin amah pahtawi-in midangte in i gamtatna hoihte uh a muh ciangin vantunga a om i Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah i gamtat hoihna khuavak bangin i kilatsak ding ahi hi. Mite in tha ngahin Pasian minthan nadingin koi in nang hong lawpsak diam? Na mangngilhsa Lai Siangtho sinnate na koici phawk kik ding hiam? Vantung Pa aw, a dimtakin kong phatzawh lohna hong maisak in. Na kammal tawh ka lungsim hong thaksuah ta in. Amen.